Ie nyan ujong teukamoe kuéh, gumok, gumok, gumok. Nyang tanyoe lheueh bidang meuninggai, tobat hana bak maksiat baten, nyan nyang abéh nyoe. Ka meuninggai donya, ka tobat hana. Apalagi kadang-kadang hana teurasa nyan maksiat. Ujong hana tem teurasa nyan maksiat biasa, hana teupeu. Ria meunan cit. Nyang peunyakét ria nyoe rab na jeuet-jeuet ureueng hidup. Bahkan bak teungku-teungku nyang le ria cit. Bak teungku le peunyakét ria. Nyang ka teungku ka takoh jih, empung. Peunyakét ria hidup bak ureueng-ureueng leubeh nyoe. Tapi pike pat. Bak ureueng nyang leubeh-leubeh, keunan nyoe pike ria. Namanya bak ureueng. Keu ureueng leubeh. Jika kon hidup. Kon trok bak teungku trok ria sigoe-goe. Bak teungku-teungku. Meunyoe kon teungku, kampung. Peunyakét ria tu bahaya. That bahaya. Hana soe peuubat, hana soe peuubat, bukan lam dua hana soe peuubat. Meunyoe ka tabeh meuhadap nyoe hana soe peuubat. Ah, nyan ria. Nyoe keuseumpatan aku makna ingin nanti jangan. Ya. Ibadat nyang ka ria di situ juga supaya sanjung-sanjung. Kok ibadat nyang cukup ria, cukup ria. Ria syirkul asghar, kafé ubud. Ria kafé ubud, syirkul syirik ubud, syirkul asghar. Syirik dua, na syirik rayeuk, na syirik ubud, atau na syirik jari, na syirik khafi. Syirik jari, ya, seumah meudawa, seumah buleuen bintang, patong, ya. Syirik jari. Wa ma syirik khafi. Teungoh tamat bang sabah, trok gurée teuh, ingin latih, bangga, saleh. Oh, ya, ria, halo tadi. Halo that ria. Bahkan pada mula-mula bisa saja teulajak lam Islam huköm. Umpama, tabeudôh ureueng malam, bayang tahajud peulati. Nyan mula ngon bak ujong keadaan soe-soe lé Islam ini, ini ibadat nyan. Ujong wéh. Jadi, ingat, ha. Tauhid tasawuf. Tauhid fiqah. Meunyoe hana tapeulimbot ngon nyoe, hana arti sama sekali. Meu-o-o malém tauhid. Meu-o-o malém fiqah. Nyoe hana haba aman surat, hana arti sama sekali. Oleh karena lhèe boh ilmu, tauhid fiqah itu ada batas-batas. Sehingga satu batasnya kafir. Nah, ilmu tauhid ada batas. Kaji kada yang batas, apa yang boleh? Kada. Ilmu fiqah punya batas. Keubatai-batai nyang hana tanyoe peubuet, hana jeuet lé. Umpamanya, aneuk dayah nyoe, na nyang kaya dan nyang gasien. Nyang kaya beuet bab haji wajéb. Wa ama nyang gasien nyang meutampai nyang hana wajéb beuet bab haji. Nah. Sabab hana dibri, hana tapeubuet. Meunan kadang-kadang na nyang keumat meukawen, wajéb jeuet bak nikah. Nyang hana meukawen, ureueng teugasie, hana payah buet. Itu zakat terbatas. Terbatas. Meunyoe nyang laén-laén nyang teungoh tapeubuet, atau nyang akan tapeubuet, nyang hana treb lé jeuet zakat, nyang hana teungoh peubuet. Wa amma tasawuf, falyataghalghal umuruhu tawila. Payah pabeh umu. Tasawuf hana badan ngon le, jadi ka le gaséh hasé. Nyan. Falyataghalghal umuruhu tawila. Pabeh umu nyang panyang. Nyan rupa jih. Tasawuf nyan hana baca, panyang gaséh golom. Nyan disinan na hikmah-hikmah nyang cukup rayeuk. Pakon rupa-rupa maksiat até bacut, han gadôh-gadôh. Han gadôh-gadôh, han gadôh-gadôh. Ulée keunan han gadôh, meukat tahantam sabe tasawuf. Hantam, hantam, hantam. Nyan. Meunan tasawuf nyan itu hana batas. Seulama tanyoe udeb beuet sabe-sabe. Bagi tak mampu je. Ya, Allah, kali ini tanyoe jam ini, mungkin. Bidatul hidayah kita pun macam lati mulia. Bahkan hidayatul salikin dia pun jawab. Kita lapan dia pun bak dawa ul-qulub dia tu cukup buat tu. Kampung. Kampung. Nyoe tu lah, nyoe tu lah, nyoe. Nyoe macam mana? Nyoe tu apa? Kalau tu. Cikgu. Wal yataghalghalu, wal yataghalghal umuruhu tawil tu. Itu kan? Hendak menghabiskan umur yang panjang pada menuntut ilmu tasawuf. Nyan teuka hana nyang tahu. Bahkan nyang paleng nyoe, ureueng biasa tasawuf, bahkan na tutoe nyan awak tasawuf. Canggih hina tasawuf. Takot maté kafé. Ureueng hana galak tasawuf, apalagi dipeuleueh. Dikhawatirkan singoh lam keuadaan su'ul khatimah. Nyan keuh kafé. Sabab unoe phon bak teungku, asai ka tasawuf hanjeuet jak aneuk peuleueh. Asai ka tasawuf hanjeuet lé meukawen. Asai ka tasawuf hanjeuet lé ngieng meunoe beucé tanoh, nyoe rumoh. Nyan rumoh saya. Nyan bak boh. Tasawuf untuk nyang hantam maksiat siplôh boh lam até nyang han teupisah. Uroe malam, uroe malam, itulah tasawuf. Ada ureueng geudawa, geuteugeuja. Nyan lumpoh-lumpoh bangai. Cukup tahu. Banyak tu tahu meunan modal dia. Tak lucu. Banyak tahu. Nyan lom tak peugah. Saya ureueng. Tajak mata ayah. Tapi lawok. Ada dia buka kejang. Nyan lawok. Bulut, bulut. Tu kan meunan takue kan dia buat meunan. Bukan lawok. Jadi bangat macam itu. Insya Allah. Kitab Minhajul Abidin nyoe puas. Mantap. Takheun sah nyoe. Han lôn kheun tamat nyoe ka seb han lôn kheun. Sabab ya tarangkang umu, pabeh umu panyang. Taruhlah di mada. Ya, taulang-ulang sabe. Taulang-ulang, taulang-ulang sabe. Apa? Apa? Nyang harap dia beutôi, taulang daya. Atau teungku-teungku nyang cukup, nyan tahu, nyan dia, nyan keunoe nyan. Apa? Tahu lomba, satu ilmu untuk mendidikan até, untuk pimpin até supaya bèk na maksiat. Na ilmu nyan bak ureueng nyan, teunoh. Bukon na ilmu. Ka ék didik, geuboh na ureueng meusalah. Bukan. Tahu. Qala Syaikhu Al-Faqihu, keunan bak Syaikhu As-Salihu, keunan lom bak Syaikhu Az-Zahidu, keunan lom bak Syaikhu. Maka jalur na. Benar. Saboh manok lôn na jeuet na. Syekh Faqihu keunan bak Syaikhu, Salihu keunan bak Syaikhu, Zahidu keunan bak Syaikhu. Nyan Abdul Mulki nyan kon na. Han jeuet kana nyan. Abdullah, Abdul Mulki. Nyan dulu han jeuet jipeuet. Jika jipeuet ka peunamu. Peue na? Geucarang sifeuet lam nahu beuisim musytaq. Nah, bèk nan-nan. Takheun-kheun nyang. Ibnu Abdillahi ghafarallahu lahu. Amli alayya syaikhi. Ya, ajallu. Al-imamu nyang teupeulom. Az-zahidu. As-saidu. Al-muwaffaqu. Hujjatul Islam Zainuddin Syarful Ummah Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Ghazali Tusi. Qaddasallahu ruhahu wa rafa'allahu fil jannah darajatahu. Haza. Nah, pada itu. Mati tahu. Hazal kitabul mukhtasaru wa akhiru kitabi sanad. Alam yastamlihi minhu illa khawas ashabi wa huwa alhamdulillah. Kitab nyoe nyang kalau meulimpah lam syeuruga, geupeuleueh gajah. Meulimpah u dalam. Ét gaki tanyoe pintoe syeuruga, lasi putih dah. Ét nyan udép u dalam syeuruga. Ilmu bara. Berkata oleh Teungku Syekh. Ya. Jadi makna syekh, meunyoe basa Arab, ureueng 40 thôn umu. Tiep ureueng ka na 40 thôn umu, syekh lam basa Arab. Tapi beutôi syekh dan ulama, boh ka na 40, boh hana, asai ulama, kitab syekh. Lagi Syekh Al-Faqih, ulama fiqah. Dua dalil. Ilmu Ghazali, fuqaha, ulama fiqah. Sampai ulama tasawuf, memang menonjol dia nyoe lam tasawuf. Kan keuneuk that kitab-kitab lepas Ghazali. As-salihu, lagi saleh. Makna saleh hak Tuhan dipeukeunong, hak manusia dipeukeunong. Az-zahidu, zahid. Makna zahid dipakai ngon talibeh. Nyan zahid, makna zahid, sidroe ureueng nyang hana peureulèe keu ureueng. Jadi, mina beuh sagai rumoh, ubé sép seupôt leubeh jok luwah. Jai. Soe nan gobnyan Abdul Malik nan. Soe na buleuen ma. Padum na Ghazali buleuen Maulid na nyoe? Ha? Oh, bisa boleh pun. Ah, beutôi, beutôi, beutôi. Luwah-luwah, jatuhnya ke murid, ha? Dalam misalnya, dalam misalnya. Ah, nyoe, nyoe, nyoe. Murid. Rupari murit bunoe ulama fiqah, Imam Ghazali, saleh, zahid, ya. Murit Ghazali, nyang Abdul Malik, aneuk Abdullah. Ghafarallahu lahu. Geupeuamphon lé Allah lahu bagi nyan, ho bagi nyan. Apa kata dia? Bunoe kheun syekh. Nah, kheun syekh. Nah. Nyang kala syekh dia bunoe, walhamdulillah. Ata keunan syarah bunoe baca nyoe. Nyang asai gata kitab nyoe Minhajul Abidin, Minhajul Abidin. Nyoe. Nyang lam kurong, lam kurong. Pernah kurong, eh? Pernah kurong, pernah kurong. Oh, lam kurong, lam kurong. Jadi, nyan ata Ghazali lam kurong. Di luwa kurong ata murit. Jadi, nyang syekh ka geukheun lé syekh, lé murit Ghazali. Di luwa kurong tu, nyang meunan kurong, nyang meunan? Ha? Nah, ka mungkin kan? Nyang geulakée syekh nyoe, ha? Geukheun lé syekh. Nyang di luwa kurong geukheun lé syekh. Wa amanah ulôn Imam Ghazali. Nyang meunan ghafarallahu, geupeuamphon lé Allah lahu, ya syekh. Ya. Peue kheun lé syekh? Kheun nyang magah rhoi. Geumeula ateueh lôn ulée gurée lôn. Ya, ya jalu. Nyan Imam Ghazali, ya. Mana ai meula na geubaca geuyue tuléh. Nyoe, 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 tuléh. Nyoe, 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 tuléh. Nyan ai meula. Sampai meula. Mana meula baca yue saleb. Ya. Geumeula ateueh lôn uléh gurée lôn. Nyang kheun nyoe nyang di luwa kurong. Gurée mana? Gurée nyang ajallu. Nah, nyang rayeuk pangkat. Nyang poh tera BO. Ajallu afala sabirin, geunaat bak syaikhi. Syaikhi kufai. Baik Allah. Kufai berfu rafa sama yang lebih berikut yang terjadi. Akan menjadi hadiah di tempat munasabat harga yang ini. Nyang sakata amla alaya syaikhu. Iduek nyang takalén, syaikhu bae namanya. Na ajalu na. Ajalu afala tapi supaya mahajat na mahajat. Nyang meunan nahu jambi. Hah? Hah? Nyang meunan. Bèk salah lôn, afala taqdirun, jeuet tanah keunan na meungandong wasaf. Agama jadi keunan jalu, hana tu. Geulah bak Syafi'i. Geulah bak Syafi'i. Nyang karu buet nyang miet. Kiban tanah meukuat nyang meujeurui. Syafi'i kira meujeurui di. Syafi'i meureufu, keupai amla. Amla. Geumeula ateueh lôn uléh gurée lôn nyang ajal lôn. Tiah gurée imeum. Nyang imeum hana jeuet peue lôn, bukan masalah. Mana hu jambi ho, ngaji ho. Iban na idéh. Jeuet seupôt imum. Leupah imum jeuet bak seupôt jambi idéh luwa. Imum makna jih ureueng droe itu. Ha? Nyan bèk na debat. Ureueng laén jipeuléh gob laén meungandong kuasa. Ha. Cara Arab pajai, dah gurèe lôn imum. Peue imum? Ureueng droe tu. Lagi nyang zahé pun paling zahé lah. Nyang ka laén luwa tu. Makna zahé, nyang tuan meunoe. Hana sangkot até ngon donya beulimong meulaén, bahkan dikana nikmat Tuhan bagi harta duek gob. As-Sa'id, nyan lheueh seupôt lheueh na nyan latong. Nyang lahé Wasaf. Sa'id ureueng meutuwah makna. Bahgia makna Sa'id. Al-Muwaffaq, lagi nyang dibri taufiqkan. Lôn hana keuneuk muwafiq, muwaffaq nyoe pun. Nyang geuyue taufiq lé Tuhan, mana taufiq teuga bak taat. Mana taufiq? Allah bri taufiq pada ureueng nyoe. Bayang tuboh tan. Pat taufiq? Sulet beutôi mampu. Ureueng bri taufiq ureueng ék taat. Hana teuketinggalan bak taat. Kawan. Taufiq, taufiq. Hana sinyal nan taufiq, ya, nan, nyang nan taufiq, penghunian makna jih. Nah. Jeuet-jeuet dayah, jeuet-jeuet malam Jumat. Alhamdulillah. Bri taufiq di hadiah. Kunut anda tu. Pat taufiq? Makna taufiq tiga. Tiga. Nyan teungku nyoe ureueng geujok taufiq Tuhan. Soe geularan gobnyan nyang imeulak keu murit bunoe? Hujjatul Islam. Jadi lam Islam nyoe gobnyan lah, bak gobnyan lah sebagai asai usul dalil. Soe lakab gobnyan? Lakab teungku nyan. Hujjatul Islam lakab. Zainuddin pun lakab. Soe lakab gobnyan Zainuddin? Nyang jaweueb na, taboh jeuet biasa lagèe nyoe. Soe lakab lam? Apa lom? Syaraful Ummah. Mulia ulama. Soe kunyah gobnyan? Abu Hamid. Nyan ibadat dunia. Soe nyang asli Imam Ghazali? Muhammad. Nyang soe? Imam Ghazali nyang nyan tuboh liku lima Muhammad. Soe nyang ayah? Ya. Aneuk Muhammad, ya Muhammad. Dia, aneuk saboh nan Kaibah. Bèk, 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 mana Kaibah? Aneuk iboh pangan. Kaibah bukan aneuk. Ya, teungku yue bunan kahinan manan. Bèk, bèk, hana na inong pungo dulu. Oi, Muhammad Ali, ya Muhammad. Nek Muhammad lam, nya, nya, nya. Gobnyan Muhammad, nek, ya Muhammad, nek Muhammad. Itu dia tak lolo tak Muhammad. Boh Muhammad boh. Adoe Muhammad, adoe nyan Muhammad, adoe nyan Muhammad. Mana itu hoi lé ureueng? Tapaih tapakai di mana? Muhammadun, Muhammadan, Muhammadin, Muhammadin. Tapi geunahu kanco aja, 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 aja. Muhammadan bukan. Muhammadan salah. Muhammadan bilang cium je. Abu Lathiek meunan. Nyang phôn Muhammad difoto. Pura-pura boleh-boleh nyang mau. Nyang keudua kutrok Muhammadun. Nyang keulhèe Muhammadan. Nyang keupeuet Muhammadin. Nyang keulimong Ahmadiyah. Dan pernah hobi, pernah galak, ka salah-salah ngon hom gitu. Dalam bab nahu punya munada. Isim alam wajéb geubina, punya apa? Muhammadun, betul. Muhammadan salah. Pane tanwin Muhammadan? Pane tanwin? Nah, kamoe hana meurupa pemuda tu. Kue galak that keunan nyang baréh ho. Apa? Nyan ka lheueh Ghazali, nyang na Abu Hamid nyang kunyah. Nyang na asli Muhammad bin ayah Muhammad bin ayah Muhammad. Nyang bansa tan keu Pulo Glue. Ghazali Glue. Ha. Ka pada keulah hubungan ngon kèe-kèe Glue. Nyan, nyan, nyan Ghazali. Ya, Ghazali. Nyan Glue. Surah Hidayah, ya Allah, gampông. Jadi, kemungkinan pulo nyan le that jeuet geukheun Imam Ghazali Al-Ghazali, teungku nyang duek nyang gampông Glue. Tahu tak? Nyan nyang seubah Ghazaliyu dibangsakan keu pulo Le Glue, Atusi, nyan dibangsakan keu Tusi. Pulo nyan dibangsa keu Tusi lah. Tusi benua lah, ataupun provinsi. Ha? Ghazali, satu pulo lam provinsi nyan nyang Le Glue. Qaddasallahu ruhahu. Geupeugleh lé Allah keu nyawöng nyan keu Syekh Ghazali. Wa rafa'a, nah, geupeugangkat lé Allah fil jannah, lam syeuruga, akan darajat nyang Peue nyang geukheun nyan? Walaupun qala syaikhun, nyan kheun murit ateueh murit. Nyan. Jadi, qala syaikhun nyan murit teungku i luwa, murit nyang karang i luwa. Peue nyang geukheun? Wa huwa, apa, apa, apa. Bermula ini kitab allazi, ya, Tajabidin. Jumlah ini itu kitab mukhtasar. Meunyoe kheun mukhtasar, lafai jih makna cukôp le. Kitab mukhtasar, kitab-kitab nyang jitha lafai makna lengkap. Nah, jumlah ini kitab mukhtasar. Di lafai makna dan dianya ini kitab. Itu akhé kitab nyang karang akan dianya. Sekarang nyang ada dia kitab nyan. Imam Ghazali nyoe hana lé meuninggai keu peue. Seuneulheueh sa beureukat that, beureukat, beureukat that, beureukat that. Lheueh karang kitab nyoe meuninggai lé Allah. Kon Yahya. Kitab Ghazali jai that tahu. Jai, tapi nyoe akhé, akhé, akhé karangan. Akhé karangan. Akhé karangan. Nyang keu dianya itu akhé kitab sannafahu. Nyang karang dianya akan kitab nyan. Walam yastamlihi, dia hana geutuntut istimla akan kitab, akan dianya akan ini kitab, nibak teungku, kecuali keuteuntuan sahabatnya. Jadi, hana geuyue tuléh kitab nyoe khusus bak ureuëng nyang habéh khusus-khusus. Ureuëng nyang paleng dekat ngon beliau dan kira-kira ureuëng nyang beutôi-beutôi bak ureuëng nyan, bukan beutôi. Apa? Tak ada? Maka kadang-kadang ipat lé ureueng. Hana tahu hak jadi, na sidroe ureueng inong dua nyan. Nyan. Nyan na ureueng, hana tahu. Nyan keuh awak huköm nyang huköm. Allah, Allah. Ureueng zina, ureueng judi di dunia, di dunia hana tahu. Nyan tapungo ka leubeh sicoh jeuet pungo. Ureueng hana teugah mungkar, nyan nyang paleng-paleng hana tahu. Ureueng teugah mungkar, mungkar, sekadar mampu, itulah masuk cabang tasawuf. Ha? Sini kan nyang phon nyan kiban cara tapi nyan, bèk lé meunan kiban. Hana cara, hana ibuet, hana cara. Maka hana cara, hana taman aja. Tanyoe peugah that Tuhan, na sabe-sabe tutoe nyang na dua keu, na jadi. Nah, sedangkan tinggai amar ma'ruf nahi mungkar, salah saboh desya rayeuk minal kabair. Tayue mantong gob bak Tuhan nyoe, hana tatot bak Tuhan tam, teutab mantong desya rayeuk. Teutab. Peue teuma teugah bak nyang Tuhan that, itu tingkat ka. Tingkat Tuhan that nyoe meunoe. Nah, tingkat suci nyoe, tingkat masyarakat nyoe. Bèk cit talaba tingkat kok pemerintah. Tingkat ulôn ina cara jan bèk habéh. Nyan lagèe nyan. Kaya ureueng judi. Ha, tacok atoran pemerintah nyan kon hak tanyoe. Hak tanyoe nyang teulaju, nyang kira-kira. Oh, Rasulullah nyang pui-pui. Nyang cok upaya, dua-dua, ramé-ramé, nyang Nyang meucah hak, meucah hak, sabab kemungkinan cit ka susah. Kami, nyang meunan, nyang hana teugah mungkar, itu hana tasawuf. Nyang teugah mungkar, itulah tasawuf. Keudali makna tasawuf, syariat hana gadoh. Pokok surah peujuah tugaih agama lam syariat, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'murun wa yanhauna," ujungnya. Kon ya'muruna bil ma'ruf maka wa yanhauna 'anil munkar. Gata-gata ngawai Tuhan. Peue au yanhauna, peue yanhauna? Nyan lupa kakek. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna. Akan boleh, ya? Ya'muruna bil ma'ruf au yanhauna. Adapun tsumma yanhauna, nya, nyang ka jeuet singoh nyoe. Yue bak Tuhan. That umat bak larangan. Jeuet singoh nyoe atawa hana payah lé nyang gata mawöh. Nyang gata woe jeuet dosa, ha, ada kala yue nyang kurok, hana payah lé nyang gata mawöh. Atawa ayue nyang tiga, bak umat, hana payah kami meusoe. Nyan, oh. Meunyoe ngon soma, ha, Allah selesai perintah, baru segala Buta, gata wa yanhauna 'anil munkar. Ujong-ujong wa ulaika humul muflihun. Itulah ureueng nyang seunang. Pih peugah hana tasawuf, kumo. Wajar, sabab kumo sat ureueng sibée. Kok lôn nyang meunoe? Si ureueng toh, ureueng toh, ureueng toh. Laju pungo trok daya. Hana keumalem buet hana mulang kan pungo. Tamanai taantom si fatihan munadiran. بغير عناء وجنون فنون. Kan ditanya, cita-cita hai meudagang, seupôt droe nyan jeuet keu ulama. Deungon hana hék bak meu-ulang, pungo gata nyan macam cara. Pungo deungon والجنون pungo kop le, ha, itulah pungo. Masa kaya, saudagar soleh, bulan, keumalém hawa. Meunyoe meunan pungo le macam masôk ureueng pungo, tapi ka pungo bangga, dia keudua, dia pungo bangga. Dia masôk ureueng peugah beuna, hana tasawuf. Ureueng peugah muka pungo. Saboh noe, saboh noe من أنواع الجنون, nibak padub-padub macam pungo. Apa? Jadi mudah-mudahan inoe saboh tausiah tentang tuan ayah ibu, ya. Jadi kita supaya kita doa, ini biarlah. Yakin, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bèk peue tanya. Ya Allah, tanya. Sabab nyoe peue tanya. Ya Allah, memang ya. Sirajul Qalbi. Dia nak ganti makna. Ayo. Sabab makna le that na teupeu. Basa gob, basa gob. Nyoe leupah tu baru lihat nyoe. Begitu. Mengajar tak bertuan. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله الذي شهد بوجوده جميع keupai. جميع letaknya. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث بالآيات الواضحات وعلى آله وصحبه وسلم. له في الكرامة. Nah. إلى يوم الدين. Nyoe tahi toh nyoe. Nyoe jeuet nyoe ka sép jih. Kon tabuet, kon tamat tabu. Tamat nyoe boh tabuet, tapi beumantong phon ka sép tabu. Habéh-habéh jih. Tapi kita menjadi bunoe mati. Tapi meunyoe teutap diusaha, usaha. Simak, bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih, yang Maha Penyayang. Alhamdulillah, segala baju puja sebagai Allah. Allah الذي yang telah saksi dengan nanya oleh banmandum kainat. Ubé na peue nyang ka meuleueh saksi na Tuhan. Ubé na, ubé na, jami'ul kainat, alif lam itamong bak sirah, faedah umum. Apalagi na jami'i, likot di lam ada soh. Nyang saksi deungon na nyan, na Tuhan, uleh Bapak Tuhan nyan. Maka laén saksi meulaén-laén, kadang-kadang ubah, ya, أشهد أن لا إله إلا الله. Ticém, ureueng basa goe ticém. Nibak kayèe. Ha. Ngon luhu jih nyan luhu le boh. Ngon nyan jaku na, beudak petong tiga leubeh, banmandum jaku na Tuhan. Nyang hana peue dak Tuhan tipe kali. Wassalatu wassalamu, dan rahmat dan sejahtera, keusabian keu panglima tanyoe, Sayyidina Muhammad Al-Mab'us, nyang bangkitkan dengan mukjizat nyang terang. Tunjuk Muhammad itu tunjuk mukjizat. Nyang kembali lahé, dia mau. Bahkan dikena apabila kita Muhammad, tiada na baca, mana warga saboh nyang luar biasa, nyang hana jeuet. Kira-kira mukjizat Nabi tanyoe Quran itu. Aji di Quran itu jiôh. Jiôh di baca nanti atas. Wa ala alihi, dan keluarganya Nabi dan sahabatnya Nabi, wa tabi'in, dan kita mereka itu sahabat dan pat, sebut tadi pat, pat itu pada Quran. Lagèe mulia ureueng awai meunan mulia ureueng nyoe. Jadi kuramat nyoe leubeh umu banyak. Bisa kuramat jadi kuramat nyoe saboh buet meuhan jeuet lôn. Lagèe jawara pemulangka. Ya, buet benda hawa, wala ati di hawa. Ha? Makanya haji tu. Ila yaumiddin, hingga uroe dudoe. Kau katakan, nyang meunan peugah kitab Hududi tamat nyoe pasti. Pi tamat buku Minhajul Abidin, yataghallalu umur, payah habéh. Adakala ulang-ulang nyoe atau ulang Nabi sebagainya. Sampai tingkat empat juta nyang na teubeuet teuntang nyan tadi, nyang hana mati. Oh, teubeuet nyoe. Sampai. Nah, dan kalau Allah, pertama beliau itu nyoe, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammad. Amin. Waftah lana Amin. Allahumma inna nastaudi'uka ma 'allamtana. Amin. Faruddu ilaina dan qiyamina hiya kami. Lana ma'a rahati qulubina wa abdanina wa salamati fi dinina wa dunyana wa khalifatan fi ahlina wa fi a'daina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa. Rabbana waffiqna Ya Allah. Allahumma, Allahumma, Allahumma. Allahumma, Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman. Allahumma Allah kuasa. Allahumma hasil maqasidana wa la Rabbana sadiq lana wa isfi mardana warham mawtana. Ya Rahman ya Rahim. Alhamdulillah. Menanggapi yaumil akhirah. Amin. Bacanya ada buah. Yang buah ini, Pak.